Dalam rumah tangga banyak sekali cobaan, perlu kesabaran dalam menghadapi. Istri saleha korban perasaan, suami idaman mengulah kembali. Burung nuri terbang jauh di awan, masih bisa dia singgah ke kali. Laki-laki hampir lepas di tangan, masih bisa dia dirayu lagi. Di masa berbujang pandai kali menggoda, terik rayuannya menusuk hati. Dia bersumpah dengan sepenuh jiwa, janjinya setia sehidup semati. Manis-manis laris rasanya mangga, tapi kulitnya bisa mengundang bebari. Manis di lidah sumpah tipuan saja, tapi buktinya dia keluk semawi lagi. HP berdering panggilan orang seberang, pakai halu yang merdu sekali. Kalau istri nelpon dia agak kurang senang, nadamu gerantak, halo sana ilat nini. Tanda-tanda air hujan mau datang, petir melintang goyang rumput di bumi. Kalau suami resmi sudah jarang pulang, pasti ada udang ngilang di balik beruti. La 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 la, oh la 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 la, oh. Pergi hampir setengah bulan, dia buat alasan mencari rejeki. Belanja di rumah tak banyak ditinggalkan, oros di beberasan tinggal setengah guci. Sepandai-pandai tupai melompat dahan, salah sasaran pingsan jatuh ke bumi. Sepandai-pandai orang nyimpan durian, pasti ketahuan kalau torotnya bunyi. Sungguh berbakti memang istri saleha, dalam rumah tangga patuh pada suami. Selalu mendengar wajar sepenuh jiwa, apa yang diminta semua terlayani.
Buah duku manis madu bergula, kuning-kuning warna di dalam panci. Kalau suami terus-terus main gila, ceraikan saja daripada makan hati. Keluarga sakinah kini sudah bubar, barulah sadar seorang suami. Back to basic, bahasa Inggris tenar, kembali ke dasar, ulang dari pondasi. Bagaikan roda biasa hidup berputar, air menyebar tukar silih berganti. Sayang suami pulang duduk di luar, si Inon etar sabar buka pintu lagi. La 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 la.